Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 4, mơ̆ng glông 1 truh pơ 13. Yêsu Khua bă kơ Jua Adai glaĭ mơ̆ng ia Yordan. Jua Adai ba Ñu nao amăng anih hông kơdông, añ kơ yang sat plư kơplăh 40 hrơi. Amăng dŭm hrơi anŭn, Yêsu Khua ƀu ƀơ̆ng hơgơt hơgơt ôh. Laih dŭm hrơi anŭn, Ñu rơpa tian. Anŭn yang sat mơ̆ laĭ kơ Yêsu Khua: Tơdah Ih Ană Khua Yang Adai, laĭ bĕ kơ boh pơtâo anai jing ƀañ tơpŭng. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ yang sat: Hmâo čih laih, mơnuih ƀu hơdip yua mơ̆ng anŏ ƀơ̆ng huă đôč ôh. Laih anŭn, yang sat ba đĭ Yêsu Khua pơ dlông amăng ha mơnit, pơƀuh kơ Yêsu Khua djŏp čar lŏn tơnah. Hăng yang sat laĭ kơ Yêsu Khua: Kâo amra brơi kơ Ih djŏp kơdrưh anŭn tŏm tơlơi ư-ang gơ̆, yua kơ gơ̆ jing jao laih kơ kâo. Kâo brơi kơ hlơi tui kâo kiăng. Plah ih kơkuh kuai kơ kâo, abih tơlơi anŭn jing kơ ih. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ yang sat: Hmâo čih laih, ŏng amra kơkuh kuai kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ŏng, hăng ngă na ha čô Ñu đôč. Laih anŭn, yang sat ba Yêsu Khua truh pơ Yêrusalem, pioh Ñu ƀơi gor bơbŭng sang hơduah, hăng laĭ kơ Ñu: Tơdah Ih Ană Khua Yang Adai, kơdâo trŭn bĕ mơ̆ng anai truh pơ gah ala adih, kơyuadah hmâo čih laih: Yua kơ ih, Ñu amra pơtă kơ ƀing yang Ñu pơgang ih, hăng gơñu amra pŭ đĭ ih ƀơi tơngan gơñu, huĭ kơ tơkai ih tơhneč djơ̆ boh pơtâo. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ yang sat: Hmâo čih laih, ŏng anăm lông ôh Khua Adai, Khua Yang Adai ŏng. Laih yang sat pơgiŏng abih dŭm anŏ plư, ñu lui Yêsu Khua tơdang jăng jai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal sa, bơyan 40 hrơi thŭn anai. Ta pơphŭn bơyan 40 hrơi mơ̆ng hrơi ta pik hơbâo pur. Amăng tơlơi Yuan laĭ mùa chay. Samơ̆ amăng tơlơi Latin phŭn laĭ anŭn bơyan 40 hrơi. Quadragesima, quadra či laĭ 40. Tơlơi 40 anai pơhơdơr glaĭ lu wơ̆t amăng hră hiăp Adai laĭ mrô 40. Ia lip lơ̆m rơnŭk ơi Nôê anŭn 40 hrơi, 40 mlam mơ̆n. Ơi Môsê, Khua Adai iâu ñu đĭ pơ čư̆, pơtô kơ ñu dŭm mơta tơlơi Khua Adai pơtă kiăng kơ ƀing ta hơdip. Anŭn yơh ơi Môsê dŏ ƀơi čư̆ Sinai 40 hrơi 40 mlam mơ̆n. Hăng anai anŭn Yêsu Khua dŏ amăng tơdron lar 40 hrơi 40 mlam mơ̆n, ƀu ƀơ̆ng huă hơget hơget ôh. Tơlơi anai pơhơdơr mơ̆n khul ană Israel tơbiă mơ̆ng čar Êgupti, rơbat hyu amăng tơdron čuah lăng amăng 40 thŭn mơ̆n. Anŭn yơh mrô 40 anŭn jing hmâo laĭ kơ ta lu mơta tơlơi. Yua anŭn ta laĭ bơyan 40 hrơi jing kah hăng ñu djơ̆ hloh kơ tơlơi ta laĭ pơtô kah hăng bơyan kơhmal ƀôdah mùa chay hơget hơget anŭn. Anŭn yơh pơƀuh brơi kơ ƀing ta amăng bơyan anai ta blah ngă ƀu djơ̆ hăng mơnuih ôh, biă dah hăng yang sat. Ñu plư ta amăng mơta tơlơi, ta lăng hiam, ta lăng djơ̆, ta lăng jơman. Anŭn yơh amăng tơlơi ƀơ̆ng huă, ƀôdah amăng tơlơi kơdrưh kơang, amăng tơlơi ta khăp kơ tơlơi hling hlang. Mơtô kơdâo trŭn mơ̆ng kơdlông dih anŭn truh pơ lŏn huai hơget hơget ôh. Samơ̆ amăng djŏp mơta tơlơi anŭn, Yêsu Khua ƀu ngă tui yang sat ôh. Biă dah ñu tŭ kơdơ̆ng glaĭ, hiư̆m ñu kơdơ̆ng glaĭ, ñu yua hră hiăp Adai kiăng kơ kơdơ̆ng glaĭ hăng yang sat. Lơ̆m yang sat plư ñu, kah hăng laĭ boh pơtâo jing ƀañ ƀơ̆ng. Anŭn ñu, Yêsu Khua laĭ glaĭ, mơnuih ƀu hơdip yua mơ̆ng anŏ ƀơ̆ng huă ôh. Lơ̆m ñu ba Yêsu Khua pơ kơdlông, hăng ñu laĭ kơdâo trŭn, kiăng kơ arăng bơni. Ñu pơ čư̆ kơdlông anŭn, pơ čư̆ dlông. Hăng ñu laĭ hăng Yêsu Khua, kiăng kơ Yêsu Khua kơkuh khuai kơ ñu. Hăng ñu amra brơi tơlơi pơdrŏng sah hăng kơdrưh kơang djŏp čar kơ pô kơkuh khuai kơ ñu. Anŭn. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ, ŏng amra kơkuh khuai kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ŏng, hăng ngă na ha čô ñu đôč. Hăng lơ̆m ñu laĭ kơ Yêsu Khua, ih kơdâo trŭn mơ̆ng kơdlông anŭn, kơyua dah hmâo yang hiam pŭ đĭ brơi. Anŭn Yêsu Khua laĭ glaĭ, ŏng anăm lông ôh Khua Adai, Khua Yang Adai ŏng. Anŭn Yêsu Khua yua hră hiăp Adai kiăng kơ kơdơ̆ng glaĭ hăng dui ñu kơ yang sat. Tơlơi anŭn pơtô brơi kơ ƀing ta, kơyua dah yang sat ñu plư ta, ñu pơrăm ta, hăng ta dui kơdơ̆ng glaĭ hăng ñu, hăng hiăp Adai đôč. Yua anŭn khăp bĕ kơ hiăp Adai, pơđŏk bĕ hiăp Adai rĭm hrơi, hmư̆ bĕ hiăp Adai, iâu laĭ bĕ hăng hiăp Khua Yang Adai. Kar hăng ơi Paulô hmâo pơtô laih amăng hră Êphêsô. Hơnŭn gih dĭng dŏng bĕ ƀơi kơiăng hrăng kơ hơdrăng tơlơi sĭt, Tơdah pơgang hăng ao tơlơi tơpă, tơkai čut čơkhŏ hur har pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă rơnŭk rơnua. Anai ta pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Anŭn yơh jing bruă ta kơdŏng glaĭ hăng yang sat mơ̆n. Amăng djŏp mơta, yŏng đĭ khiul tơlơi đaŏ gưt. Mơ̆ng anŭn gih dưi pơdjai abih amrŏm apui mơ̆ng pô sat. Truă bĕ đuan pơtlaih, djă bĕ đao Jua Adai, či lĕ hiăp Khua Yang Adai. Anŭn yơh, ta djă hiăp Adai nanao, kar hăng đao. Anŭn yơh dưi blah glaĭ. Iâu laĭ bĕ hăng djŏp tơlơi iâu laĭ rơkâo kwưh amăng jua. Anŭn iâu laĭ amăng jua. Iâu laĭ jua tui hăng Jrai ta hmâo laĭ laih mơ̆ng phŭn. Anŭn yơh amăng bơyan 40 hrơi anai, amăng Yêsu Khua, mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua, amăng Jua Adai dưi ta nanao kơ abih tih. Iâu laĭ jua bĕ ta. Anŭn djă bĕ hiăp Adai, pơđŏk hăng hmư̆ hiăp Adai nanao rĭm mông, rĭm minit lơ̆m ta hmâo anŭn. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ dưi ta kơ yang sat hrŏm hăng Yêsu Khua. Hăng bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ kâo hrơi anai.